Aphume ngobuninzi amagqwasha aseGqeberha kunye neziphaluka ukuyosabela ikhwelo elibizwe yinkosi yawo uVuyo Victor Mokgao ukuba abange umhlaba wawo. UNkosi Mokgao uthi kubalulekile ukuba babe nomhlaba wabo. Amagqwasha kwakude kudala aye amane eyikrokrela into ukuthi ikhona into esisingisela nobukhosi. Ziyabakhona imizila esiyiqaphelayo kodwa oobawo bengayinaki kuba bemandelwe kuba phantsi kwenkosi. Kodwa ke kwesi sizukulwana kuye kwabakho into ethi nyana kaNototyi khakho usikhangelele into ukuthi ingaba iyinyani nalena ukuthi amagqwasha zinkosi. Usingaye ke kwesi sigaba sikuso kukwakha isizwe samagqwasha. Kufuneka sakhiwe, kufuneka kwazisiwe abantu into ukuthi amagqwasha afikile eSouth Africa azinkosi. Kukuthi ke ngokolulwimi ke lwakamlungu is to publicize and get the government into ukuthi asirecognize. Okwangoku kufuneka thina sirecognizane singamagqwasha, uqiniseke into esiyenzayo. Singaxelelwa ngabanye abantu basizinkosi, kufuneka thina kuqala sizixelele ba sizinkosi ngoba nabo asiyazi babexelelwe ngobani babazinkosi. Uthi sebelithathile inyathelo lokuzama ukuba bafumane umhlaba. Inkalo yokuqala luphando. Awukwazi uthetha undiva. Sithetha ngento ebhaliweyo. Laa nto ke kuthiwa ngolwimi lwakamlungu ku-black and white. If uyakoba Google benu uyawufumanisa into yokuthi idakanyiwe pha. Uba ngaba nawo uyakhangela ii-mercenaries zelaa xesha, kuthiwa wathi xa igugutha lo mfundisi laa mimango ibheka ngakoomangqushwa wadibana kunye noChief Gqwasha. Ishincwadi akutshongo. Wadibana noChief Gqwasha. UChief Gqwasha wamamkela kwi-kraal yakhe nesizwe sakhe esasingabantu abangaphezulu kwekhulu. Sibuye ndisaya kuphando ke ngoku kwisigaba sokuqala ukwenzela uba singathethi undiva. Uya kwakulo Google uyawufumanisa into ukuthi uba womkhulu wethu uyintsathi. Xhego lisalayo. Uba uyintsathi wazala uChwama. uChwama ke kwisende lakhe kwaphuma uGqwasha, kwaphuma uSithathu, kwaphuma uMcethe, kwaphuma uSukweni. Ngoonyana abo bakaChwama. Yiyo le nto silapha namhlanje sizozilanda khona ukuze sithi xana sithethayo nabantu ngaphandle sibe siqinisekile sithi qala Umhla wentlanganiso elandelayo yamagqwasha awukaziswa kwiindaba ze-MPK TV. Ndingolinge Gcwabe eGqeberha.